Lauschtert, wat d'Radiosgäscht nach soen. Wie schwätzt, schreift den Numm hannert d'Zuel. Eent. Meng 3 Kanner sinn hei an d'Schoul gaangen an hu gutt Däitsch, Franséisch a Lëtzebuergesch geléiert. Dat eelst studéiert elo zu Montpellier. Zwee. Ech wëll mat zwee Kolleegen eng Sproocheschoul opmaachen. Mir waarden nach op d'Autorisatioun vum Ministère. 3. Am Ufank hu mir an engem Foyer gewunnt. Mir ware frou, wéi mir eis eege Wunneng kritt hunn. Si war kleng, mee si war fir eis. 4. Meng Frëndin an ech hunn eis relativ séier bestuet. Ech hat eréischt 22 Joer, ech komme jo net aus Europa an et war schwéier fir soss eng Carte de séjour ze kréien. 5. Mir hu 4 Kanner, Eis Zwillinge sinn an Tansania gebuer, wou meng Fra an ech och e puer Joer fir d'Rout Kräiz geschafft hunn. 6. Am Moment schaffen ech als Garçon, mee ech wëll mech weiderbilden. Ech géing mech och gär politesch zu Lëtzebuerg engagéieren.